Ahiahi mārie e te whānau ko Rīpene tōku ingoa Māori. He karakia tēnei e hāngai ana ki ngā tīmatanga hou. Ko te pū, te more, te weu, te aka, te rea. Ko te wao nui, te kune, te pē, te kore, te pō. Ki ngā tangata Māori nā Rangi rāua ko Papa, ko tēnei te timatanga o te ao, ko tēnei te timatanga o te ao. He waiata kinaki. Ko te pū, te more, te weu, te aka, te rea. Ko te wā nui, te kune, te te, te kore, te pō. Ki ngā tangata Māori nā Rangi rawa ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Tūturu whakamaua kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Um, e mihi ana ki a koutou, he, oh, kia kaha, kia kaha ki te ako i te reo Māori, Kia kaha ki te ako i te reo rangatira. Mauri ora!